Coordinador Pilar Seis nebe responsável ba gestão caso, Dr. Nilton do Carmo da Silva Hateten, ba paciente nebe darão ne halo auto isolamento ia uma, saia nesse risco ida ba família. Tamo ba inhira la cumpri regras nebe Ministério Saúde implementa, se sai ameaça bot ba paciente rasik, inclui família. Ba inhira paciente ne latui regras, ma moras ne se transmiti fali ba família, no maluxira nebe hela besik ia fatin auto isolamento ne. Tere nebe makame hatete kat fatin ne tenki ketak, fatin minimum, akere ki hadis fashion nebe maka Ministério Saúde prepara, katak tenki helutu, e depois tenki hadis fatin ketak, tenki akama ida nebe ketak, ada ne minimum nebe mak tenki ya. Te ida ne fatin ida refer, senior ini nebe maka anas amne pasienti, am ekipa bahare katak ihadune kriteria ida ne. Agora regras si halaran ne mak sira tenki kumpri, regras ne manes an sai de sira he kuartu, label tama sai, label hala interesan sira ba malu, ada ne ami tau ya regras. Regras ne se monitoring li husi amne ekipa pessoal Saudi ne maka halo halo kontaktu o regularmente, halo contacto via telefone, o real é sem condição, não mos confirma que se cumpre na fatia regra. Tamba se lá tu na regra, mas em Haudia em Catac, se transmite fale moras, ba moras, ba e se na família, não mos ba maluc se não me relevi se que não ba. O se parte saúde nem macane, se husu para tu cumpre regras. Nem se parte saúde nem. Agora tu cumpre la cumpre nem fila paciente ida, ida ida. Tá com risco, honi risco que tá. Tá que se nem la cumpre, risco ni transmitir ba nini família ne bot. Tamba auto isolamento ne nini risco a tu transmit transmissão ba família or família não é mais ser relevante nem macas la halimba. Ne ve sema la cumpre, ne katak risco a tu transmitimos macas. Dadaung ne foi ia paciente ida nebe halo auto isolamento ia uma mak conselheiro máximo Partido Kumane Kaburas Unidade Nacional Timor Oan Kakunto Zé dos Santos Naimori Bukar nebe evacua o sifatin isolamento Hotel Novo Horizonte ia quarta loron tol nolo resing ida fulan marsu bania residência Manleiwana hodi halo auto isolamento. Tui resolução governo ba alteração da huluk decreto governo número 6 barra riung rua ronulu resing ida, kono ba medida sira execução declaração estado emergência nian, nebe efetua husi decreto presidente república número 95 barra riung rua ronulu resing ida. Tambah alteração ne isolamento terapêutico bele halau ia uma, tuir despaço e fundamento husi ministra Saudi. Prevemos katak bele ia possibilidade atu halau isolamento provilático obrigatório quarentena ia uma no despesa hirak nebe relaciona ho isolamento provilatico ne suporta usi individu idak idak bangira cumpri ia estabelecimento Saudi residência ka ia centro isolamento privado sira mai be la descreve konaba requisito sira konaba auto isolamento nian. Jimmy Fernandes, Jaime dos Santos, GMN.